Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un nuevo tutorial que es cómo descargar e instalar los sonidos de Fernanfloo. Bueno, lo primero que vamos a hacer es irse al link que les dejo en la descripción. Si irán a esto, a Mediafire, le dan en download. La verdad es que pesa poquito. Bueno, yo lo eliminaré porque ya lo tengo. Les dejará este archivo RAM. Le dan clic derecho, extraer aquí. Y les dejará este archivito. Y ahí estarán todos los sonidos que ustedes quieren. Por ejemplo, mientras termina mi video, voy a poner esto. Ustedes eligen lo que quieren para sus videos que puedan hacer, ¿no? Bueno amigos, eso fue todo por hoy. Espero que les haya gustado este video y que le den un like.